Naaga po sa Saindoga Boss mga tugang, ngunyan sa tuya ng pupuunan ang ikasyam asin huring novena sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog po ang gabos. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-erok ka, ang biyaya mo sa motawan, ang puso mi panoaman, ang puso mi panoaman, para ampon, balaog ka na langit no, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Pagsolsolnin kasalan. Kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsosolsol ako ninudok sa buot, ninhuli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaherakon, nagmamawot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, na buot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan naan sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mu'man na ina. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niyamong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa infierno. Sa pagmauot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoanin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya an isinamno sa imo kan ipinangidam ka, mga biyaya ang itinao sa imong orog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan ang isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapagheras kan kapanoan mo, tabangi na matawan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-oogma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya, na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaomay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako ning udok sa buot sa imo o mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Virhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherak, asin ipamibi manyato an Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña Francia. Hilngaman kami o maherako na ina, Virhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At amana an sa mong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaipon nin sa mong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog, asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluyaan isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayae ang kababaehan na namumuot sa imo, mamatay ang lugod ang sa imong pagtabang nin gabos na naguomaw sa imo, o inang Virhen di Peña Francia. Papagkani goa o Virhen na makapag-omaw kami sa imo. Tauwi kami ning kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwan. Pamibi para sa ikasyam na aldaw, mamumuto na Reyna, asin ina niya mong Maria,
An sa imong pagkaina, nakakataonin kaginhawahan sa puso, asin nakakapag-ugmakan kalag. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña Francia, natabangan mo kami na nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kang Diyos na makakamhan, sa muyang kagurangnan, na madadangog mi an anuman na padaya sa samong hawak asin kalag. Tanganing makamtanya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos sa kahadean na daing kasagkoran. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Amen. Amen. Dalit. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia, ngaran, patronanin kabikulan, kaming sinasarigan. Ikaan linalaman, orog na sinasarigan, sa pagkaabot na marhay sa langit kamurawayan. Di mo kami pabayaan, di ka ining kinaban, kundi mo kami tabangan, daing maray na kadadatngan. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia, ngaran, patronanin kabikulan, di kaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad matawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinahagad man, nasa muyang kauyaman gapos mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia, ngaran, patronanin kabikulan, di kaming sinasarigan. Hinanyoga kaugmahan, an mga tingog pagarang, ninbilog na kabikulan, mga katuod mong anak. O mamumoto na ina, inanyoga kami baya, maludok ming pagagagha, sa langit simong daraan. O Virgen Maria,
Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niya atong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog na po para sa huring awit. O Maria, ipinahinang daing kasalan, kami pahamibiyan, namin natulog si mo. O Maria, ipinahinang daing kasalan, kami pahamibiyan, namin nadulog si mo. O Maria, ipinahinang daing kasalan, kami pahamibiyan, namin nadulog si mo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Masunod po ang Santa Misa sa oras na 6:30. Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon which we have received from our parents for the past 3 centuries has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us
as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future. As we courageously face life's challenges, with her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Diyos, maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan iyo ang ikasyam na aldaw kang misa novenaryo sa kaumawan kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. An sa tuya pong tema, Reyna nin mga kamagurangan para sorog kan katanosan asin kasuriputan kang Diyos sa satong lipunan. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini, ang mga miyembros kang Our Lady of Peña Francia Association asinan Parish Pastoral Council. Ang sa tuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Moy Reverendo Manolo de los Santos, Obispo Emerito kan Diocese nin Virac, Catanduanes. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Dangar Kama at sinang Aki at sinang Espiritu Santo. Amen. Ang katunungan
mapasaindo. asin sa imong espiritu. Mga tugang, sa kapistan kan sa tuyang ina, kita nagkakatiripon sa pagpasalamat sa Madre Diyos sa mga biyayang inako niya to sa siyang intercession. Kaya saro sa pagtubod, saro sa paglaom, kita nagkatiripon, tangan mag-atang kaning banal na misteryo. Kaya sa ngaran ka, mga tugang sa tuyang rumdumon sa tumang kasalanan sin pagsulsulan, maghagad ng kapatawaran sa kagurangan, ningulitan siya panunin pagkamot at sinin pagkahirap. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa sendo mga tugang, na nagkasalap ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo at sin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangatya ko kay Santa Maria Dana Birhen, sa gabos ng Lisasin Santos, at sin sa sendo mga tugang na kunido ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Mayrak malugot sa to ang Diyos na makakamhan. Asin, pagkapatawada ang sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ayan sa Diyos na kitasan, asin sa dagat at tulinungan, sa mga taong marayang buo. Diyos amang makasagman, kagurang na natin kong Jesu-Kristo, kagurang na na Diyos, Cordero kan Diyos, at ikang Ama, kana nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kairaki kami, kana nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, uwan sa mo pati mahirap, kana nagtutukaw sa tuod kang Ama, kairaki kami. Ikasanang banal, ikasanang kaguranan, ikasanang urog kalangkaw. Yesu Kristong kaiba, kang Espiritu Santo, sa kamurawayan ang Diyos Ama. Amen.
mamibig kita. O Diyos sa makakaman, namimibig kami, warasan ng mga maimbot sa imo, na nagugma sa pagampon kang urog kabanal na Birhen Maria, makaligtas sa gabos na karatan sa daga, ulikan sa iyang dalisay na tabang, asin magkanigong makabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan. O Jesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa gari, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro nin mga talinhaga. Ako an enot na linalang nin kagurangnan, an enot sa mga ginibo niya kaitong panahon. Linalang niya ako sa kapinotnan, sa kaenot-enote, bago nagpuon an kinaban. Namundag ako kan mayo pa an kadagatan, kan mayo pa an mga borabod ning tubig. Namundag ako bago ang kabukidan, bago ibinugtak sa tamang lugar ang kabulod-buludan. Bago ginibo nin Diyos ang daga, asinan kaumahan kaiyan. Enot ako maski sa naenot na alpog kan kinaban. Ituon ako duman kan lalangon niya ang kalangitan, kan palibotan niya nin orisonte, ang ibabaw kan dagat. Ituon ako kan mga panganuron, ibinugtak niya sa langit. Kan bukasan niya ang mga borabod kan kairaroman. Kan itaon niya sa dagat ang pagdulunan kaiyan. Tanganin ang katubigan, di maglagpas sa iyang pagbuot. Kan ibugtak niya ang pundasyon kan daga. Nasa kataid niya ako, arog sa sarong arkitekto. Ako ang kaugmahan niya aro-aldaw, asin sa atubang niya, ako danay na nag-uugma sa iyang kinaban, asin nawiwili sa katawuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An reyna nakatindog sa tuumong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. An reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Nobya kan hade, hinanyuga ang sakong sasabihon, lingawan mo ang sa imong banwaan, asinan sa imong mga kadugo. An reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mamauton kan sa imong hade ang sa imong kagayonan, siya ang sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. An reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mga taga-Tiro, madaras sa imo nin mga regalo, mga tawong mayaman, magmamaawot na mawilihan mo. An reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Sa kong hade, magkakaigwa ka nin dakol na aking lalaki, na masalihid bilang mga hade sa mga ginikanan mo, asin gigibuhon mo sindang mga pamayo sa bilog na daga. An reyna nakatindog sa tuomong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta.
An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang nagtataram si Jesus, sarong babae sa kadaklan ang nagsabi sa iya sa makusog na tingog, "Paladan ang babaeng nangaki asin nagpasuso sa imo." Alagad nagsimbag si Jesus, "Urog na paladan ang mga nagdadangog kan tataramon kan Dios asin naguutob kaiyan." Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, mangyaring magtindog sa pagbendisyon kan libro kan banal na ebanghelyo. Atukaw po. Sa kwenamutan ng mga tugang sa pagkapari, ang kura paroko kani parokya ni Mr. Senior del Piña Francia, Father Felipe Colvera, at siyang pagiriba si Father Ryan at si Father Johnny. Mga dibutos at sinibutas kan sa tiyang na Mr. Senior del Piña Francia. Namuntag kong mga tugang kay Kristo. Kasugma, sa tayo po nasaksihan ang reenactment kang pagkorona sa imahin kan sa tuyang ina ni sa Senior de Piña Francia duman sa katedral. Sa tayong ginundong ang special na pribileyo na tinawag kang Santo Papa tangani ng imahin makoronahan asin sa tuyang mamidbid na siya si Simple la Reina kang sa tuyang Rihon, Bicolandia. Antima kan sa kitang ngunyan inaalok nasa tiyang pagrupurupan ang tema general iyo ang siya siyempre la Reina pamanang banal at tamanon pananayon palakopom asin ang tema partikular sa aldawneni iyo na Reina ng mga kamagurangan para surog kang katanusan asin kasuriputan kan Diyos sa satong lipunan. Queen of Patriarchs, defender of God's justice and righteousness in our society. Paano nangyari na si Maria Inapudyato na sarong Reina? Ini nangyari bako ningulikan siya sa diring merito, kundi ninghuli kang partisipasyon niya tangani ng plano kan Diyos mautob. Na siya naging Reina bunga kang misteryo Pascual na mayong iba kundi ang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Paano magsakit si Kristo kung mayo siya ning laman, kung mayo siya ning hawak? Kaya ngani, sa karangan buot kang ama, siyang pinili ang sarong babae
na maging tagapagdara kan siyang tataramon sa siyang pupunan. At sa babaeng iyan, mayong iba kundi si Maria na sa tuyang ina. Si Kristo ang hari ka mga hari. Siya ay gwaning dakulang kapangyarihan, ningulit na sa Diyos, kapantay kang Ama asin kang Espiritu Santo. Alagad, sa iyang pinili ang sarong babae na maging niyang katuwang. Tangani ng berbo, manitaw magkagwaning laman. Yan sa paagi, kang inapod niya itong misteryo ng inkarnasyon. Kaya si Maria, naging reyna ng Holy, kang napaka-importanting parte sa ekonomiya ng kaligtasan. Mga tugang, si Maria inapod niya ito sa iba-ibang mga titulo. Reyna de Los Angeles, Reyna ng mga partyarkas, ng partyarka sa Bicol, Kamagurangan. Sa isurya kan sa tuyang pagligtas, iguan tulong persona na minibidyato, napaka-importanting partyarka o kamagurangan. Iyan mayong iba kundi si Abraham, si Isaac, asin si Jacob. Sinday napod na kamagurangan o kaya partyarka, ningulit na sinday pinili na maging leader na manginutan sa pagataman kan sarong kambanwaan na pinili, banwaan na pinalain, ang banwaan na pinadangat, ang Israel. Kaya mga tugang, ang sarong tao na iba ng katungdan sa sarong kataripunan na magataman, iyan inapod niya ito man na partyarka. Kaya nga ni sa kang pamilya, ang ama kang pamilya, inapod niya itong partyarka. Asin, kung gumamit siyang aki, kung siya leader ng sarong club o ng sarong organisasyon, pili man siyang inapod niya itong partyarka. Anong katungdan kan sarong partyarka o kaya kamagurangan? Ang katungdan mayong iba kundi tangani na magibo ng desisyon para sa siyang sasakupan. Asin, magtao ning approval sa anuman na mga napagka-uruyunan kan sa sarong partikular na bagay. Kaya ang sarong tao na napasatong partyarka parating makatugmad sa katotohan sa siyang pagigibo ng sarong desisyon. Yan hanggang mga tugang ang kinakaipuhan na anuman desisyon na gibon niya to, dapat yan nakatugmad sa katotohan. Ano ang katotohan? Yaon mailing niya to, mababasa niya to ang katotohan, enot, sa banal na kasuratan, na kung siya si Kristo nagpayag kang sa iyang misyon, sa pagsunod kang kabutan kan sa iyang ama. Asin mailing man niya tong katotohan, sa pagi kang mga linalang, na kada linalang, iguanin kanya-kanyang inapod niya tong lay natural. At sinsiringman, makukuha niya itong katotohan sa mga tradisyon na dulot sa tuya, na pinapaabot sa tuya kan simbahan, sa pangataman, kay napod niya ito na magisterium. Na anuman na tinukdo kan simbahan ngunyan, sin mangkayan ang tinukdo kang kapanahonan kan mga apostoles, nagikan mismo sa adal o sa tataramon sa tuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, ano ang mga katutuhan, lalong-lalo na ngunyan na mga panahon na kita na parati nakakadangog ng mga misinformasyon at disinformasyon.
Parati niya tumailing sa social media. Television man, sa radyo, sa internet, at sa iba pang mga media ng komunikasyon. A veces, mahiling niya to ang mga palsong impormasyon na inapod niya to mga fake news. Anong pagkakaiba kang misinformasyon sa disinformasyon? Ang misinformasyon, mga tugang, minataw ng mga detalye na falso, alagad na iman tinutuyo. Mayo ng intensyon, ng paglinglang. Ang disinformasyon, yung pag-ibon sa istorya na pwede siya dahil man nangyari, o kaya nangyari man, pero nagtaon ng mga falsong mga impormasyon, ng mga data na igwa ng katuyuhan ng paglilinglang. Kaya mga tugang, yan ang dapat yatong bantayan sa satuyang kapalibutan ngunyan. Kaya nga ni, sa satuyang paginanyog sa anuman na mga bareta, ini satuyang analitsaron. Ang satuyang paginalitsar, dapat yatong girundumon, ang tataramon kan Diyos, ang yaon ang Santa Biblia. Satuyang girundumon, ang mga tinutukdo kan simbahan. Kaya mga tugang, halimbawa baga, yaon ang pagsunod niya to sa 10 tugon ka mga Diyos. Tayan ang katutuhan na naggikan mismo sa satuyang kaglalang. Ang pagsunod sa iyang mga kamautan o kabutan. Alagad ano nangyayari nun yan? Yaon ang luway-luway na pagratak kang pamilya. Na may mga lay na gibo ng tao na dai base sa katutuhan. Na ang lalaki at babae na lang, tangan sila magkinaguman, tangan magkaigwa, ning sandang mga aki. Alagad ano ang nangyari nun yan? Yaon ang mga lakdang na ang lalaki mag-agong sa kapwa lalaki o babae sa kapwa babae na iyan kontra sa lay natural, lay sa kabutan kang mal na Diyos. Yaon man mga tugang, ang pag-abuso niya to sa tuyang kapalibutan. Naram niya to na ang kapalibutan linalang kan Diyos, sanganin na kita magkaigwa ning unisto at sinisinding pagkabuhay, tangan makapagsustinir sa tuyang pangural daw na pangangaipo. Alagad, ano nangyayari? Yaon ang pag-abuso kang kapalibutan. Asin yaon man, ang kapapayaan sa pagataman sa satuyang kapalibutan. Kaya nga ni, ang Santo Papa San Francisco nagpahayag sa satuya. Ang kapabayaan niya to sa pagataman sa satuyang kapalibutan, iyan sarong kasalanan. Kaya mga tugang, ang katutuhan sa tuyang pagrukyaw, siring na pinagrukyaw kan sa kamagurangan. At sini mangyari lamang kung yaon sa tuya ang Espiritu Santo na nag-ibang litsar sa satuya. Asin siringman sa satuyang paggampan, sa pag-ataman, pagpadanay, asin pagpalakop, kan satuyang pagtubod. Hagadon niya to ang tabang kan satuyang ina. Sa Senyora de Piña, Francia. Ning hulit na siya ang satuyang arugan sa pagsunod sa kabutan kang Diyos. Kan siya magsabi, Fiat Mihi, sekundum verbum tuum, mangyari man lugod ini, siring sa imong itinaram. Matindog po. Nagtutubra ko sa sarun Diyos amang makakamhan,
kagibo kang langit at sin kandaga, kang gabos na hiling at sin dai na hiling, at sin sa sarong kaguranan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos at sin namon dagikan sama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totong Diyos nagikan sa totong Diyos. Ipinangaki, dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya, nakigwak kang gabos, huli sa satong mga tao, at sinulit sa satong kaligtasan, naghirig siya hari sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kang Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sa sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kay katulungal daw, nabuhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukang ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kariyan, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtauning buhay, nagikan sa ama asin sa aki. Siya, kaiba kang amatsin kang aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagi ni mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko at sa apostolikong simbahan. Nagpapayag ako ng pagtubod sa sarumbunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, at sinagalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan at sinkang buhay sa mabot na panahon. Amen. Sa pagtapos niyato, kang nobinaryo sa kamawan kan satong ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, idulot niya ito sa Diyos amang makakaman, ang satong gabos ng mga pamibi, orog na, para sa mga lideres at sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ang simbag sa lamang pagarang, kagurangnan, inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, asin ang satong Arsobispo Rex Andrew, sa gabos ng mga obispo, klero asin na relihiyoso, tanganing siring sa pangataman ni San Jose asin Santa Maria kay Jesus, mapaurog pa ang pagtalubo asin pagkamaimbod kang mga lideres, asin mga nagtatrabaho sa gobyerno, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, nandiyo sa mong pamibi. Para sa satong gobyerno, nasyonal asin lokal, sa paarog kan banal na familia, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos humanos, asin ang karahayan kan kagabasan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, nandiyo sa mong pamibi. Para sa mga lideres asin mga nagtatrabaho sa gobyerno, urog na ang mga yaon sa makuring pagtios, pag-alaman asin kakundian, huli sa kapobrehan, kahilangan o pagkabaranga asin iriwal, lugod makaawas sa indang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtabang kan banal na familia, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nandiyo sa mong pamibi. Para sa kapahingaloan kan mga kalag na urog na nangangaipo kan satong mga pamibi, urog na kan mga miyembros kan satong familia, mga katuod asin para surog na nainot na sato, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, nandiyo sa mong pamibi. Ipamibi man yato ang satong sariring pangangaipo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Warasan sa samong mga pamilya, mga magurang asin kakian, o Diyos na kagurangnan. Ang buhay, nindanay na pagmangno, pagkamot, asin paggalang, o. uri ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Ang liturhiya kang Eukaristiya. Magpamibig kamo mga tugang, tanganin sako, asin ang sendong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingan mga pamibi,
at sa mga dulot kan sa imong paratubod, natang sa pagrumdom ki Santa Maria, ina kan Diyos, tanganing maging maninigo sa imo, asin magwarat sa mo, kantabangin sa imong pagbalukat, uri kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyan Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saing. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakaman na daing kasagkuran. Asin, sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magarubay sa imo, sa solemnidad ni Santa Mariang Dani na Birhen, Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipirangidam niya ang bugto mong aki sa lindong kang Espiritu Santo. Sharing man, danay ang kamurawayan kang pagka-birhen. Pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkuran si Jesucristo sa mong kagurangnan. Hulit sa iya, nagumaw ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudis kang kalangitan, as ang mga paladan na serafenes, sarabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nagarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, iganang-ganang banal at siyang gabos na linalang na inataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo hulit sa imong aki, sa mong kagurangnan ni Kristo. Sa baksik asin kusog kang Espiritu Santo, binubuhay at sin pinapabanal mo ang gabos. Asin, dahi ka naguntok sa pagtipon kang banwan para sa imo, tanganing pon pagserang, sagkod, pagsulnop kan aldaw, marinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimahirak na nag-arang sa imo, naning mga atang nadiramit sa imo, tanganing mabindisunan, papagkan kong pabanalon, kang human sa ng Espiritu, tanganing maging hawak kasindugo, kan sa mga akit sa mong kagurangnan ni Kristo. Sa sayang pagbuot, sinisilibrar mini mga misteryo, tagambangin na siya pinatsaluiban, nagkuha ng tinapay sin pagpasalamat, nagbindisyon, binaak, at sintinaw sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamu gabos, asin, magkakan kay nita, ini, ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo.
Sering man pagkapamanggi, pagwan niya maning kalis at sin pagpasalamat sa imo, nagmedisyon at sin tinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay nita, ini ang kalis kan sakuyang dugo, kang bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kang pagtubon. Kaya kaburangnan, kami nagrundom ka nakakaligtas sa pasyon kan sa imong aki, asin ka makangangala sa pagkabuhay liwat pating pagsakat sa langit. Siring man, kami naghalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong. Nagpapasalamat na nadudulot sa imo, kaning buhay asin banal na sakripisyo. Liling niya namimibi kami, andulot kan sa imong simbahan, at sa pagmidbid mo kang ostya, na sa pagsakripisyo kayan, minawot mong maulian buot. Itugot mo, na kaming binabago kang hawak kasindugo, kan sa imong aki. Pano kan siyang Espiritu Santo, maabtan man lugod, na sarong hawak, at sin sarong Espiritu ki Kristo. Girumduma, gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtanmian pamana, enot, kaibakan urog kapalad na Virgen Maria, inakan Diyos, si Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaibakan sa imo mga apostoles, asin mamuraway ng mga martires, patin gabos na mga santos, sa dalay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakikipag-ulian, namimibi kami kagurangnan. Makapauswag man lugot ng katuninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban, ang sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanig ko ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot. Kaibakan sa imong surugoon si Francisco sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rex Andro, kaibakan gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugaya ang mga panuga kaining familia, na binuot mong makiatubang sa imo, maugayo na ama. Kay raking pagsararo sa imo ang gabos mong mga aki, sa inman sinda na kawarak. Ang mga tugang nyamong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kahadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sa kutpaman ang sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinaras mo ang gabos sa karahayan sa kinaban. Huri sa iya, asin kay baniya asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, kasaro kang Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan at sin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
Natuktuhan ka nakakaligtas sa tugon, at sin pinatuod, kan Diyos nun nakogalian, nangangas kitang magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit, ansa mo akan karual daw, itaw mo sa muyan-muyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarat sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawag kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mong katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherat, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man, lektas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagalat, kang magmampaglaom, at sin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kabrangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatawag ko sa indo. Hari pagilngan sa imong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin, papagkanigwa na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikanabubuhay sa gahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuningan kang kagurangnan danay na mapat sa indo. Asin sa imong espiritu. Magtinarawuhan kita kan tanda ning katuninungan.
Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya ang papara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inaalok sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibig kita, kagurangnan,
kaming pinabasog kan mga nakakaligtas na sakramento, nagngayo-ngayong namimibi sa imo, na kaming nagrungdom kang paggalang kay Birhen Maria, ina kan Diyos, magkanigungdanin na makamate, kang bunga kan sa imong pagtubos, ori kay Kristo sa mong kagurang nang. Amen. Maluhod po. Mamumuto na Reyna, asina niya mong Maria, ansay mong pagkaina, nakakatao ning kaginawahan sa puso, at nakakapag-ugma kang kalag. Mapakumbabang nangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña, Francia, natabangan mo kami na mga nag-uumaw sa imo. Nagsasari kami sa kapangyarihan kan Diyos na makakamhan, sa muyang kagurangnan, na madadaog mi ang anuman na padaya sa samong hawak asin kalag. Tanganing, makantanya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos sa kadiyan na daing kasagkuran. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibi sa kasanggatos na taon kang pagkuruna, kang imahin nina. O mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peña, Francia, nakakatripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo. Hurikan sa imong pagiging ina asin Reyna. Urog na ngunyan na sa mong pinipintakasi ang ikasanggatos na taon kang pagkuruna kan sa imong milagrosong imahin. Pinapakanib bago niya mo ang sa mong pagdusay bilang sarong banwaan. Sa pag-umaw sa imo, susog sa tirukdo sa mo kan sa mong mga magurang. Patrona del Bicol, Gran Madre de Diyos, siya siyempre la Reina de nuestra Riyon. Mahal na ina, sa mong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ng mga nalagalag mong mga aki, at sindaron mo sinda sa pangataman kasi mong aking Jesus ang kagurangnan niya mong Divino Rostro. Nanunuga kaming atamanon, padanayon, at sinpalakupon ang sa mong pagkamot at sinibusyon sa imo. Ang pamanang banal kan sa mong kamagurangan, kasabay kan sa mong maugmang pag-awit, kang himno ning pagkamot, kang mapasalamat na tao. Resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peña, Francia, banal na Reyna, inang mayrakon, sa mong buhay, hamis asin paglaom, yaon kami sa imong atubang. Tabangan mo kaming madaraan sa mong inang pagkamuot, ang mapangyaring pagataman sa mga tugang nyamong nangangaipo. Urog na, ang mga mayhelang, ang mga duka, at sinaapi, at sinsalambang suksok kang kinaban. Lugod, sarong aldaw, kaming peregrino ning paglaom, sabay maghiras kang kaugmahan ning magturugang, sa kariyan ni Jesus sa imong aki, kung sain kami, giraren magarubay. Viva la Virgen! Viva Nuestra Reina! Viva el Divino Rostro! Amen. Amen. Matindog po. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve.
nobis Santa Genitrix, ut beneficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotente Perne Deus, per gloriose Virginis Matis Mariae corpus et animam, Otinium Piritui habitaculum e pece merito, Espiritu Santo cobrante preparasti, da ot cuyos commemorazione litamo, eos via intercessioni, abstentibus maris, et a morte perpetua liberemo, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po sa kadiit na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kang Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikasyam na aldaw kang Misa Novenario sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat sa gabos na mga donantes asin sponsors kaining misa, siring man itong nagdalan kang live stream coverage. Salamat sa mga miyembros kang Our Lady of Peña Francia Association, asin kang Parish Pastoral Council. Salamat sa mga lectors, extraordinary ministers of the Holy Communion, collectors, social communications and media ministry, asin sa mga sakristan. Siring man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Salamat man po sa mga padi na nakaibahan niyato sa misa. Orog sa gabos kay Moy Reverendo Manolo de los Santos, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Upakanta po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo, Sa imong espiritu. pagumawon ang ngaran kang kagurangnan, Ngunyan asin sagod paman. ang tabang niyato yawn sa ngaran kang kagurangnan. Na nagibo kan langit asin daga. Bendicionan kamo kan Diyos ang mga makakaman, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na sa atong selebrasyon Eucharistica, takaw kamo sa pagkamot, asin pagtubot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!